Kardom don marli atum. Lasi ilitum pirthe along ke riso ejang, riso ejang chedetlo, kaprek kaprek atum sitame lo, ning kachehanglo pulotangte ilitum prekpik dei. Lasi ning kachehanglo pulotangte ke-un-e ason sitame klempidetji pu an. Lasi penang anan ilitum thekponlong, romantic dialogue pupo dei film along sitame, chiklo longso sitame ne nangphan nangvaipidam jokji. Chiklo sitame ne nangphan nangvaipidam jokji pusi pu. Sining longle sitame ne isi pinchongdetji pu an ansi a-dialogue atum kaningjeje. Lasi ning kachehang along ke ekdom alam bek sitame litpikpik. Si ilitum pulo ke, ning kachehanglo pulotangte arje bang nangkelangdunle langnodak sitame ili kachelang kelang mepik ason, pirthe adang pen arje kemenei animsopilo mate arisolo pu asonsi ilitum thekpon theklongji. Hala Kareena Kapoor tangho, kopipi ne, Katrina Kaif tangho pu ke latum an ke aphisi bikokji. La ne kachingki arloso arje meneilo puji. Lasi ilitum pu pulo ke bang nangthek rui phelik ting sitame ne thek ke serang kleng pupu sarlamthe sitame do. Lapen ke ok ahan aphan mate ning kehang ahan chomimu pu abang ke lahenlo. Henru le langdang plak sitame ning kehang ahanlo abangte ok ahan thek ta sosel. Lasi thik lapuson thakthak si non sitame ilitum thekponlonglo. Ha, pedap news langlo, lasi lake Jorhat along alam ke. Jorhat along edon ahem ariso dolo, amen ke Yash Dhanuka pu henlo. Yash Dhanuka pu abangphu alangli inut animsopi pen aning chedoklo. Alangliphan kepa-impress ji aphan penang an asai klemlo, penang an abidi klemlo. Lasi last kepadu abidi ba pisi klemlo ma pulotangte, ahem apo atum kebi aser arup. Ha ahem hedi la box along, bakos along kebi, itum arleng te bakos pu pu mati hedi kaprek ke ave. Bakos along kebi lakh phokep, lapu an a-value aser do tangho. Apai apo atum abang ave aphi hem lut chok mate hek phlinlo. So aser inghupon joklo. Inghupon joklo, Golaghat si kejor dam pusi pu. Laso aser kenamdun te journalist atum si kenamdun puta pe itum news along longpon. Si labangso aser ekdom alang inghupondetlo, jordetlo. Jordetlo labangso atangka pensi anpar ke aning kehang arloso aphan parties kurilo, kechepang-e ahormu nampilo, outings nana ne juiponlo, kaprek kaprek adim. Lapen kepadu si ke laso iPhone nanglelelo. iPhone si, sitame lakh isi ra suri phokep iPhone nampitanlo tangho. Hala apo apai atum aser inghupipon chotsi, so aser jor chotsi kenampilo arloso ajoine. Lapu an, lasi pulo mati. Apran sitame chethondunji arloso ajoine sitame ahok hak alang apran chethondun te so arloso ke kaprek dokok si manpo. Pinso atum sitame son thakthaklo. Arloso apran chepidet te pinso ke kaprek enkok si manpo. Lake ladak ke ilitum pulo mati kilu lasi laso angdeng ekai ta la ne nangthanver amontro bai ning chebi nang dor atum. Gadha jayega ghora aayega pu abang ilitum chonghong ding ning. Lasi non abang ke arloso ajoine labangso abangphu sitame penang an labangso aser inghulo, lakh phokep so aser jordetlo, iPhone kadokave pipine pang-e ahormu kadokave nampi chaplo pa-impress aphan. Aphi abang ke apo atum abang, aphi apo atum abang chelanglo, aser avedetlo. Aphi ke chichindetlo, asopo si kanghup, apo amatsi FIR pidetlo police along. FIR pidamdetlo, aphi police atum pen alangtum ri kuruk bomlo pusi pu. Lapen ke laso adim along hala reporter atum sitame amen eklangdun dokok la news along hedi. Jo lapu. Lasi iPhone ajoine pen penang an ahir ingtangrak ingtangrak keklang sitame do. Lasi tumi dik silom sitame itum news thekponlonglo, hala sitame Thepai along pen inut oso alo riso, ningkan 18 ariso apran charmutdet. Amena kacharmut alogot api apo atum aphan anta pathipon clip. Si hala dak ke, non abang ke ako online along resurface thu abang lahenlo je, iPhone ajoine kali, hem a-issue tangho, alangtum family a-problem alam pusi pu. Kali non kalang non sitame chinedetlo sita mainstream media. Akaprek kali, aso asa kali lata. Mainstream media along ke iPhone ajoine si apran kachepi pusi dak keklang. Halabangso keklang paphrang ajoine si neli sitame halabangso ateng pensi thanponlo. Sitame non ako YouTubers atum pen paklangponlo, penang a-YouTubers atum pen ritarliponlo, kali tangho. Hem a-problem tangho, aya tangho pusi non abang ke ilitum news kali ho, YouTube along YouTubers atum along pen abang ke longpon. Lasi lapune chinedetlo sitame ladak sitame keklang thu ke labangso iPhone lilo. Jo lapu, lasi iPhone lo pulotangte non malom ke amen pen anta thirik jok. Athe a-value ke theneilo. Phone angbong pen ke ador ke doneilo. Lapen ke iPhone lo pulotangte risomar atum ta arloso kelong chatpiklo. Lapen iPhone ot tan arloso lo pulotangte lake sining angsong si lang parum englang lele pu. Jo lapu. Lasi ason do, non alom pirthe hedi lapen ke non hejong ilitum thekponlonglo Madhya Pradesh Gwalior along abangke kopilo ma pulotangte hadak abangke klangthu abangke. Gari do alangli Maruti Suzuki labangso gari alongsi suri isi sose Kiss lipstick abot dohetlo tangho. Pi apotlo pulotangte alang aning kachehang arloso a-girlfriend si labangso gari ke ingchup pidetlo, kiss pidetlo, inglek pidetlo, lasi lipstick ban ban suri isi dokoklo tangho. News along kachethang ahir kangtang lapen penang an ilitum Karbi Anglong a-politician thetan thetan atum sitame labangso thangbak be news ke post dun ahir ke share dun ahir dorak dolang. Lasi labangso alam sitame non abangke kopilo pulotangte labangso kiss ajoine, a-lipstick aban ajoine, suri pho ra pharo pho challan thukrut apinso abang. Si non abangke itum media along thekponlonglo, news along thekpon, news an klangsetlo. Lasi penang 5 million views do tho, penang an views batlo. Lasi kopi apotsi alangtum keklemlo ma pulotangte ahok ma pu alamlo, patinilo. Si aphi abangke kali. Alanglitum publicity stunt. Mane alangtum chepa-famous kangtung aphan pusi pu. Chepa-famous kangtung aphansi ajirpi tha girlfriend kali. Ajirpi aphansi alang thanlo, paklem toilo. Labangso keklem pensi alangtum video enlo, aphi abangke video abang sitame viral piklo. Labangso viral pik ajok aphi abangke police atum sitame kopine checking amdedet tahailo. Ritarliplo, kadokavelo, amar amonit aphan nepcheklo. Nepchek aphi abangke challan thukrutlo ke suri pho ra pharo pho. Lason jo. Lasi ilitum theklok aling abang amendment abang itum kekroi anta sungkrung iti abang lahenlo, ajat ason sitame non malom e. Penang atum ke publicity stunt ta thek. Je alangtum chepa-famous kangtung, views aphan ajoine, lapuson klemtap klemphru titi, ahok kali ne kalang ne, komane abangke pinso pipi ta hijira nangmandet apak, ma komane abangke aning kachehang asen paklangpo, lapu laben pen views kepa-ongji pupo, ha komane abangke kopine amek kedo ari cherot phukphuk det tangho, ma kopine prekjam prekjam ason nangpaklang mane aphan kerap dam tangho pupo, keraplo ne keraprelo ne chinedetlo sitame kerap asen paklangpo, ladet aphi abangke itum chini un-edetlo ko-an tong keraplo ne ke sitame publicity stunt pulo lahai aphan ke. Lasi lason pen ajok ilitum penang along emang hudundet titi. Jo lapuson. Lasi non amat abang ilitum la kadokave a-news along sitame longponlo, kopilo ma pulotangte kechengsi along abangke iPhone ajoine apran kacharmut, la sitame non abangke nangchelarphitlo, kali pulo, lapen isi abangke iPhone ajoine ahem lakh phokep aser inghudet, pen kejor pidamdet, aning kehang arloso aphan ajoine. Lapen ke isi pen abangke lalo, publicity stunt ajoine, alanglitum kechepa-famous kangtung pu amat gari along lip kiss pihet. Sorry, kali ho. Gari along kiss pihet. Lipstick aban saide, amat aphi abangke la suri pho ra pharo pho challan thukrut. Jo lapu, pirthe abang hedi non abang nangchepharlep voi. Mo mantu ne kaprek kaprek tang klang langbom. Hala itum YouTubers inut dolang, hala abangke latrine lang kejun lok abang ta do la YouTubers hedi isi YouTube amen ason tenedetlo. Jo lapu, mane monit atum non ke publicity aphan ajoine hedi. Klemtap klemphru lapen penang atum abangke amena aning kehang chepaplengji aphan ajoine. Apran sitame charmut lapji, hem isi apran tame armut pon lapji, padu sujoji, kachetheng kachechokji, mane alangtum aning kehang abang ateng. Sophisticated a-phone long-undedet pen ajok, pu lapuson sitame itum news longponlo. Lapen penang along abangke, arloso ajoine, api apo aphan apran kacharmut, api apo aphan ketheng ta dolo, hem pen api apo aser arup kanghu pon sitame dolo. Lapuson jo. Lasi mo kevangjilang arni le don sitame itum chethan pon thulo nang, pini abangke neli la-an chethan pon chotpo athe neli sitame iPhone nampi dam nangji. Mat aphan lo pulotangte la nephan video nangkothain ver abang aphan jo de, kaprek aphan kali, netum video kasemar aphan, ne girlfriend aphan pu nangtinunri. Kardom.